und jetzt geht es kraftvoll mit den Spanierinnen weiter. Viva! Genau, nämlich mit, ich habe den Namen geübt, Ángeles Álvarez. Ángeles ist Politikerin und feministische Aktivistin. Sie war Abgeordnete der Sozialdemokratie und Sprecherin der Gruppe, deren Namen ich nicht aussprechen kann, übersetzt Gleichheit im spanischen Parlament. Außerdem engagiert sie sich in der feministischen Bewegung, klar, die trägt den schönen Titel Gegen das Auslöschen von Frauen. Sie wird uns vom spanischen Widerstand des Ley Trans, also das ist die spanische Ausgabe des deutschen Selbstbestimmungsgesetzes, berichtet. Und die Übersetzung übernimmt Montserrat Varela. Die Bühne ist eure. Hallo, hallo. Hola, buenos días, guten Morgen. ¿Lo he dicho mal? Okay. Hallo? ¿Tenemos la presentación? Sí, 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 du musst klicken. Ah, okay. Du musst Siege. Wo ist der Klicker? Ja. Weiter, Siege. Monse. Ángeles. Yes. Buenos días. Lo primero, dar las gracias a Heroica. Sois todas heroicas. Y deciros que las españolas tenemos muchísimas esperanzas de que de este encuentro salga una gran alianza de mujeres en el ámbito europeo para afrontar esta guerra que el transgenerismo ha abierto contra las mujeres. Also wir bedanken uns, ihr seid alle Heldinnen hier und wir haben eine große Hoffnung, dass aus diesem Treffen eine große Allianz entsteht, damit wir alle gemeinsam kämpfen können gegen diesen pan-europäischen Angriff durch den Transgenerismus gegen unsere Frauenrechte. Nos habéis pedido que os contemos un poco qué es lo que está ocurriendo en España para que un movimiento feminista haya conseguido tener un impacto social tan importante en las últimas décadas y en estos momentos. Ihr habt uns darum gebeten, dass ihr euch erzählt, wie unsere feministische Bewegung es geschafft hat, in den letzten Jahrzehnten den feministischen Kampf weiterzuführen. Procuraré decirlo en 3-4 frases para que entendáis el proceso. 3-4 Sätze, damit es verständlich wird. Después de la dictadura, después de la dictadura, el movimiento de mujeres contó con apoyo institucional durante todo el proceso de la transición. Nach der Diktatur, Franco ist 1975 gestorben und dann kam die Transition, der Übergang zur Demokratie. Und die ersten Jahrzehnte, in den 80er, 90er Jahren, hat der Feminismus dort die Unterstützung durch die Institutionen bekommen und durch die Politik. A partir de la llegada de los socialdemócratas al poder en el año 82, se iniciaron las grandes movilizaciones del movimiento feminista en torno a la reivindicación del divorcio y en el año 83 en la reivindicación del aborto. Ja, 82 sind die Sozialdemokraten dort an die Macht gekommen mit Felipe González, vielleicht jemand erinnert sich. Und dann kam der Beitritt zur Europäischen Union und dann der Feminismus hat dann es geschafft, dass das Recht auf Scheidung wieder eingeführt wird, das verloren gegangen war in der Diktatur, und das Abtreibungsrecht auch. Ese movimiento adquirió una fuerza extraordinaria en la década de los años 90
en torno a la reivindicación de una ley integral contra la violencia hacia las mujeres. Ja. Und ein weiteres Gesetz, das erreicht wurde durch diesen Feminismus über die Institutionen, war das integrale Gesetz gegen Gewalt gegen Frauen. Había ocurrido algo importante y es que las organizaciones de mujeres eran prestatarias de servicios, gestionaban las casas de acogida, hacían la asesoría jurídica a las víctimas, hacían la atención psicológica a las víctimas, eran las expertas que trabajaban con las mujeres y, por tanto, eran las que conocían de primera mano los problemas que afrontaban en los tribunales de justicia. Diese aktivistischen Frauen, die haben Strukturen geschaffen und sie haben den Frauen, die betroffen waren vor Gewalt, sie haben sie beraten, juristisch beraten. ¿Qué más? Que me ha olvidado. ¿Dónde estabas? Jurídico. Atención psicológica. Genau, psychologische Beratung auch. Also sie haben sie unterstützt, psychologisch, weil sie wussten genau, was diese Frauen gebraucht haben. Y eran mujeres del movimiento feminista que proponen una ley específica. Und die haben dieses Gesetz vorgeschlagen, die Gewalt gegen Frauen dagegen vorzugehen. Una ley que ha sido pionera a nivel mundial porque introdujo un elemento fundamental que era la prevención de la violencia. Por tanto, no era una ley para solo proteger a las mujeres, sino para cambiar las condiciones que permitían la violencia. Genau, und das war ein Pioniergesetz, weil das hat nicht nur Schutzmaßnahmen eingeführt, sondern Vorbeugermaßnahmen eingefügt, damit diese Gewalt dann eingedämmt wird. Und das ist la ley del 2005, ¿verdad? 2004. 2004. Also 2004 wurde dieses Gesetz verabschiedet. El feminismo español. In Kraft. 2004. El feminismo español tiene grandes pensadoras como Amelia Valcárcel, Celia Amorós. ¿Puedes pasar? Ana de Miguel, Alicia Millares. Todas estas autoras que tenéis aquí han producido gran cantidad de literatura y quiero destacar dos libros de Alicia Millares, estos dos libros de Alicia Millares que trabajan específicamente o analizan específicamente el transhumanismo y el transactivismo. In Spanien gibt es große Denkerinnen. Sie hat vorhin Amelia Valcárcel und das sind aus der Generation von Alice Watser und sie ist Philosophin, sie hat viel über Feminismus auch veröffentlicht und auch diese anderen und sie haben auch viel veröffentlicht über den Transgenerismus und den Transhumanismus. Genau. Bien, vamos a entrar en faena. Also wir gehen jetzt zur Sache. La pasada década, la agenda de los organismos internacionales y por tanto también la agenda política española Sí. Also der letzten Jahrzehnt, es gibt eine transgeneristische Agenda. Han puesto en cuestión tres asuntos que van a ser claves en la agenda del feminismo español. La prostitución, los vientres de alquiler y entender el género como una identidad humana. Genau. Diese neoliberale Agenda, diese transgeneristische Agenda hat den Feminismus unterwandert und drei Aspekte in Frage gestellt, und zwar Prostitution, Leihmutterschaft und die Idee der Geschlechterrollen als Identität. Y esto supone la compra del cuerpo sexual. Genau, das eine ist, der geschlechtliche Körper wird verkauft und gekauft, das ist Prostitution. La compra del cuerpo reproductor. Der reproduktive Körper wird gekauft, auch, das ist die Leihmutterschaft. Y la compra del sentido mismo de ser mujer. Und der Kauf des Sinns, selbst Frau zu sein, das wird auch gekauft. O sea que prostitución, vientres de alquiler y el género como identidad van a ser
lo que vamos a poder llamar las tres caras de una misma operación, que es la mercantilización total de las mujeres. Genau, das ist, was sie nennt hier in diesem Text, die dreifache Enteignung. Und diese dreifache Enteignung sind drei Seiten, die gemeinsam die Kommerzialisierung der Frau vorantreiben. La prostitución nos convierte en cosas. Die Prostitution macht aus uns Dinge, Sachen. La gestación subrogada en servicios. Die Leihmutterschaft macht aus Frauen Dienstleistung. Y el género como identidad en irrelevantes. Und die Geschlechterrollen als Identität macht uns bedeutungslos, also irrelevant. Se da la circunstancia de que las feministas españolas apoyaron activamente al movimiento LGTBIQ+. Die Feministischen in Spanien haben die Bewegung LGTBI+ unterstützt. Y sin embargo, nosotras nos hemos convertido en las más incómodas para los objetivos de ese propio Ja, movimiento. und trotzdem sind wir sehr unbequem geworden für die Ziele von dieser Gruppe. En el ámbito del Partido Socialista, los socialdemócratas españoles, que fueron quienes acogieron de manera más activa al pensamiento de mujeres, Ja, im Rahmen der Sozialdemokratie, das war die Partei, die am meisten den Feminismus aus der Akademie, den klassischen Feminismus übernommen hat, lo que vor der Unterwanderung. Lo que se ha producido es una expulsión de las activistas feministas, Die feministischen Aktivistinnen innerhalb der Partei, las teóricas, die Theoretiker, die Denkerinnen innerhalb der Sozialdemokratie wurden vertrieben. y los lazos de estas dos con las representantes políticas. Ja, und dann wurden also innerhalb der Partei, die wurden vertrieben und ohne Macht gelassen. Sie haben keine Repräsentation mehr in der Partei. Y por tanto, lo que ha ocurrido es que en la agenda de la socialdemocracia y de la izquierda en general se ha sustituido la agenda de la igualdad por la agenda de la sexualidad. Ja, innerhalb der Sozialdemokratie und der Linke insgesamt wurde die Agenda des Feminismus durch die Agenda der Sexualität ersetzt. La agenda de la sexualidad, la agenda sexual, no considera las cuestiones de clase social, de raza. Es decir, simplemente tiene como bandera la cuestión de la libertad sexual. Ja, diese Sexualagenda beachtet gar nicht die Frage der Klasse oder der Rasse, sondern es geht nur darum, diese Freiheit über die eigene Sexualität auszuleben und sonst nichts. Después hemos observado que se trataba de la libertad sexual masculina, como siempre. Und natürlich geht es darum, um die männliche sexuelle Freiheit. Porque, por ejemplo, la libertad sexual de las lesbianas queda excluida o desdibujada o borrada de esa reivindicación de esa agenda. Genau, weil die lesbische sexuelle Freiheit wird ausradiert oder vertrieben aus dieser Agenda LGTBI. Bien, en España, una compañera de contraborrado que es profesora de la Universidad de Granada, Tasia Aránguez, ha elaborado la teoría de las tres fases. Esta teoría de las tres fases se ha producido a nivel global, porque estamos hablando primero de una fase de reivindicación de derechos LGTB que va a incluir de manera excepcional el ficcionado jurídico para los casos excepcionales de personas transexuales. Ja, also hier wird eine Theorie vorgestellt von einer Professorin in Granada. Die erste Phase ist die Anerkennung
der Geschlechtsidentität, vor allem für Transsexuelle. Das ist und diese Einführung der Legalfiktion einer Geschlechtsidentität. Lo que han hecho las leyes de identidad de género es convertir la excepción en una norma general. Diese Gesetze der Geschlechtsidentität haben aus einer Ausnahme die Norm gemacht für alle. Verdaderamente, las leyes de identidad de género no son leyes para transexuales. Diese Gesetze über Geschlechtsidentität für Transsexuelle sind eigentlich gar keine Gesetze für Transsexuelle. No se trata, por tanto, de una ley para hacer una excepcionalidad jurídica. Ja, es geht nicht darum, eine Ausnahme im Gesetz zu machen, sondern für alle. Cuando el feminismo español se da cuenta de todo esto, Wenn wir uns bewusst machen über diese ganze Strategie, lo que hacemos es comenzar a organizarnos para tratar de explicar cuáles son las consecuencias prácticas del transactivismo. Also wenn wir uns bewusst machen über das Ganze, dann beginnen wir uns zu organisieren, um über die Folgen zu berichten oder aufzuklären. Und dann, La ley española se aprobó por urgencia, que evita el debate prolongado en el Parlamento. das spanische Gesetz wurde 23 in einem Notfallverfahren verabschiedet, ohne Debatte im Parlament oder in Ausschüsse. Se prohibió por primera vez la comparecencia de expertos externos. Zum ersten Mal wurde verboten, dass Experten erschienen sind im Parlament. Y todo esto lo hizo la izquierda. Und all das hat die Linke gemacht. A partir de ese momento, nosotras ya estábamos organizadas, la alianza ya existía, Ja, damals hat die Allianz schon existiert. y creo que queréis conocer cómo funcionamos, cómo trabajamos. Ja, und ich glaube, ihr wollt wissen, zu erfahren, wie wir funktionieren und wie wir arbeiten. Ja, genau. Nuestra organización es una organización que trabaja a través de grupos de trabajo Ja, temáticos. Ja, wir arbeiten über Arbeitsgruppen Themen. Jede Arbeitsgruppe hat ein Thema. Se presentan. Una cosa que ha ocurrido es que después de la aprobación de la ley, cada ley que ha ido al Parlamento ha introducido la cláusula antidiscriminación. A ver cómo explicamos esto. Also nach der Verabschiedung der Ley Trans, das ist also nationales Gesetz, also für alle Regionen verbindlich, dann die folgenden Gesetze haben die Klausel der Antidiskriminierung eingeführt. Todas las leyes que se han aprobado con posterioridad a la ley trans incluyen una fórmula antidiscriminación que incorpora la identidad de género. Ja, und diese Klausel der Antidiskriminierung kommt einher mit Der Que Geschlechtsidentität. incorpora el concepto de identidad de género. kommt einher mit dem Konzept der Geschlechtsidentität. Desmontar el entramado jurídico que están construyendo es muy complicado. Ja, und diese ganzen Gesetze abzubauen, diese Folgegesetze abzubauen, ist sehr schwierig, sehr mühsam. Pero además contábamos con la falta de comprensión por parte de la gente de la calle. Ja, außerdem, es gibt gar keine Aufklärung für die Öffentlichkeit. Und das ist auch eine weitere Schwierigkeit, die sie haben. La principal estrategia del transgenerismo es hacer las cosas haciendo el menos ruido posible. Ja, die Hauptstrategie des Transgenerismus ist, alles zu machen, so leise wie möglich, ohne aufzufallen. Nuestra misión es hacer que se vea lo más posible.
Ja, und unsere Mission ist es, dass wir so weit gesehen werden, wie es möglich ist. ¿De qué nos hemos servido en España? Fundamentalmente del debate del deporte, como creo que la mayoría de los países estamos utilizando los mismos criterios. Also Sie nutzen den Sport, aufzuklären, so als Thema. Pero lo que sí hemos conseguido en España es articular alianzas con áreas profesionales. Por ejemplo, el Colegio de Médicos acogió las primeras jornadas de padres y madres de niños trans cuyas familiares no estaban de acuerdo con la ley. Ja. Sie haben es aber geschafft, mit Fachleuten in Kontakt zu treten. Und als Beispiel hat sie genannt, ein Kongress mit der Ärztekammer und mit Eltern, die Transkinder hatten, aber die Eltern nicht wollten, dass ihre Kinder transitioniert wurden. Hemos dedicado mucho tiempo en seguir el dinero. Wir haben auch uns beschäftigt, die Spuren des Geldes zu verfolgen. La mayoría de las personas que militamos en la Alianza contra el Borrado de las Mujeres nos conocimos vía online durante la pandemia. Wir haben uns in der Zeit der Pandemie online kennengelernt. Und das ist hier ein Beispiel von den... Das sind die Arbeitsgruppen, also sie schauen Gesetze, Bildung, ja? Weil es gibt in Spanien seit 2012 Gesetze, also überlängliche Transgesetze auf regionaler Ebene, die in die Bildung da viel Einfluss genommen haben, also in den Schulen. Dann in der Gesundheit auch. Im Gesundheitssystem, da gibt es auch viele Protokolle, damit man die Kinder vertranst. Und sie beschäftigen sich auch mit der Kindheit. Weiter? Bien. Decía que hemos seguido el dinero. Ja, jetzt noch zurück zum Geld. Ja. Hemos investigado a las grandes corporaciones que están aportando fondos al transgenerismo. Wir haben die ganzen Kooperationen und Konzerne, wir haben uns damit beschäftigt, die Gelder spenden. Y nos hemos encontrado, por ejemplo, que la Fundación Soros no solamente financia el transgenerismo, sino que financia también a organizaciones españolas que curiosamente apoyan el transgenerismo y la legalización de la prostitución. Ja, diese Soros Foundation, sie haben herausgefunden, dass sie nicht nur den Transgenerismus finanzieren, sondern auch Organisationen, die für die Legalisierung der Prostitution arbeiten. Genau, das sind die Aktionen und Kampagnen, die sie machen. Entonces, cuando vamos identificando cada grupo de trabajo algún asunto que es de interés, iniciamos campañas específicas. Genau. Und wenn Sie solche Fälle identifizieren, dann beginnen Sie mit der Arbeit dagegen vorzugehen. Por ejemplo, hemos enviado cartas y nos hemos reunido con las federaciones deportivas de todos los deportes. In Spanien. Sí. Zum Beispiel, Sie haben sich mit allen Sportverbänden in Spanien zusammengetan, um über den Frauensport zu sprechen. Von allen Sportarten, perdón. Sí. Ja. Hemos contactado a 8.000 organizaciones de padres y madres de alumnos. Genau. Wir haben 8.000 Elternbeiräte, das ist diese AMPA, diese Abkürzung heißt, so heißen sie die Elternbeiräte dort. Sie haben einen Verteiler und dann schreiben sie überall in Spanien, sie hat die Zahl genannt, 800. Solo 2 de 8.000 nos dijeron que no volviéramos a escribirles. Ja, nur 2 von 8.000 haben uns gesagt, bitte schreibt uns nicht mehr. No está mal, no está mal. No está mal. Mantenemos una relación constante con los diputados y senadores.
Sie sind ständig in Verbindung mit den Abgeordneten und Senatoren, also Bundesrat, dort ist Senado. Eso significa que han salido más de 150.000 correos electrónicos a organizaciones de todo tipo. Ja, also mehr als 150.000 E-Mails haben sie verschickt, überall. A personas como Lidia, que está por ahí. Elena, que está por ahí. Conforman grupos de trabajo que son esenciales para conseguir estos objetivos. Sie sind Teil dieser, Lydia und Elena sind Teil von diesen Arbeitsgruppen, die sind wesentlich für ihre Arbeit. Casi nadie conoce quién está detrás de Contraborrado. Fast niemand weiß, wer hinter Contraborrado steht. Eso les inquieta muchísimo. Und das macht sie kribbelig. Also das mögen sie nicht. Sí, sí. Lo que sí tienen que saber es que están las feministas radicales. Ja, aber dahinter stehen die Radikalfeministinnen. Bien, seguimos. Elena, seguimos. Bueno, es que tenemos muchas acciones. No sé si quieres contarle algunas de ellas. Das sind ein paar Beispiele von Aktionen und Kampagnen, die sie gemacht haben. Zum Beispiel, sie haben die Me importa la Bildungsprotokolle. campaña electoral. Ah, okay. Sí, durante la campaña electoral también hacemos apariciones públicas. La última campaña electoral hicimos la campaña El feminismo no vota traidores. Genau. Letztes Jahr war die letzte Wahl, also zum Parlament. Und sie haben diese Kampagne gemacht, der Feminismus wählt keine Verräter. Das war die Kampagne und der Slogan. Pasa. ¿Pasamos, Elena? ¿Pasamos? Bueno, la última campaña del Día del Orgullo Gay. En España el orgullo gay puede juntar en Madrid 1 millón de personas en una manifestación. Also im Juni gibt es diese Pride in Madrid und es können über 1 Million Menschen sich versammeln. Ne? Und in Spanisch sagt man nicht Pride, sondern Orgullo. Ja, da haben sie ein Wortspiel hier gemacht. La campaña que hizo Contraborrado fue poner de manifiesto que en esa manifestación también están los compradores de bebés. Contraborrado hat darauf aufmerksam gemacht, dass in dieser Pride-Demo auch die Käufer von Neugeborenen sind. Y nuestra campaña fue: explotar mujeres no es motivo de orgullo. Genau. Frauen auszubeuten ist kein Grund zum Stolz zu sein. Bueno, que podemos estar toda la mañana contándoles campañas, vamos a pasar a otras cuestiones, ¿no? Pasamos. Nos preocupa mucho lo que está ocurriendo en términos estratégicos respecto de lo que nosotras denominamos la siguiente, por favor. La filantropía táctica. La filantropía táctica supone, y voy a poner un ejemplo para que lo entendáis, el responsable de derechos humanos de la Comisión Europea es una persona que hace aproximadamente un mes ha dado una entrevista después de asistir a un evento filantrópico donde ha reconocido que todo su itinerario profesional ha sido posible gracias a la filantropía de Soros. Sie beschäftigen sich sehr viel mit der Philanthropie, die diese LGBTI-Agenda finanziert. Und sie hat von einer Person erzählt, die in einem Kongress vor kurzem zugegeben hat, dass der ganze Lebensweg von dieser Person nur deswegen möglich war, weil er oder sie durch diese Spenden finanziert wurde. La filantropía táctica en América Latina, por ejemplo, ha significado
que las principales líderes de las campañas por el derecho al aborto financiadas por fundaciones como la Fundación Ford. In Lateinamerika zum Beispiel, die Stiftung Ford ist sehr tätig dort und sie finanzieren Feministinnen, die sich für das Abtreibungsrecht einsetzen. Ja. Hayan sido captadas por esos fondos para ser hoy quienes estén liderando la legalización del alquiler de vientres y la identidad de género. Prostitución, los tres elementos de la agenda. Genau. Diese Feministinnen in Lateinamerika, die früher sich für das Abtreibungsrecht eingesetzt haben, sie sind durch diese Gelder korruptiert worden und sie setzen sich jetzt ein für die Legalisierung der Leihmutterschaft und der Geschlechtsidentität. En América Latina, los fondos para la cooperación al desarrollo han sido claves para introducir la agenda transgenerista. Genau, auch die ganzen Fonds für die Entwicklungsarbeit waren Schlüssel für diese Unterwanderung der transaktivistischen Agenda in Lateinamerika. Todos los documentos elaborados por las organizaciones de mujeres en la década pasada en América Latina contaban con un glosario de términos que no era el glosario feminista, sino toda la terminología transgenerista que hoy estamos tratando de combatir. Perdona, y eso lo ha pagado Europa, América y Canadá fundamentalmente. Ja. Also all diese Entwicklungsarbeit, also die Gelder für Entwicklungsarbeit, die aus Europa kommen und aus Kanada, sagt sie, die gehen zu diesen Frauenorganisationen in Lateinamerika und die haben Leitfäden veröffentlicht und so, wo sie die ganze Terminologie des Transaktivismus da festhalten und sie sind völlig unterwandert. Jetzt zeigen Sie ein Video gegen die Leitmutterschaft. Todavía no. Es war in Madrid Gracias. vor ein paar Monaten. Bueno, tenemos... ¿El qué? Ahora lo ponemos. Porque todavía no me han levantado los minutos. Voy estupenda, fantástico. Bueno, pues entonces... Gut in der Zeit. Os decía que esperábamos de esta reunión poder poder salir de aquí con algún objetivo cumplido, espero que sean varios, pero tenemos algunas cuestiones urgentes que acometer todas juntas a nivel europeo. Also wir erwarten uns von diesem Treffen, dass wir gemeinsame Ziele vereinbaren und dass wir auch gemeinsam auf paneuropäischer Ebene auch vorgehen. En estos momentos, los documentos que se gestaron en los años 80 en Naciones Unidas, estoy pensando en la CEDAW, estoy pensando en la Conferencia de Derechos Humanos de Viena. Ja, all die Dokumente, die in den 80er Jahren entstanden sind, wie zum Beispiel die CEDAW gegen die Beseitigung der Gewalt gegen Frauen oder die Konferenz von Vienna 93. Son documentos Wien. Son documentos que en su primer artículo especifica cuál es el sujeto político de su acción. Ja, in diesen Dokumenten sind gleich am Anfang im ersten Artikel, was ist das Subjekt ihrer Handlungsbereich. Y el sujeto jurídico, en todos los casos, la expresión que se utiliza en esos documentos internacionales es por razón de sexo. Ja, das Rechtssubjekt in all diesen Dokumenten der 80er Jahren ist immer das Geschlecht. Por tanto,
nuestro objetivo tiene que ser defender esas posiciones que están avaladas por la mayoría de los estados del mundo. Und unsere Arbeit muss sein, diese Formulierungen zu verteidigen, die die meisten Länder der Welt eigentlich immer noch unterstützen. Frente a los intentos de suplantación por el concepto de género. Damit der Begriff der Geschlechtsidentität nicht der ursprüngliche Konzept des Geschlechts nicht ersetzt. En estos momentos, el abogado general, Europa, está intentando elaborar un informe para constitucionalizar el género en todos los países de la Unión. Zurzeit der Generalstaatsanwaltschaft der Europäischen Union, ¿cómo se llama? ¿Quién? Este Abogado general. ¿Tiene un nombre? No lo sé, no. Lo tengo Also por ich weiß aquí, nicht, pero ob es ich el das abogado richtig general. übersetze. Also Pero lo jemand busco. von oben von der Europäischen Union will, dass der Begriff Geschlechtsidentität in der Europäischen Verfassung reinkommt. Nosotras ya hemos elaborado un documento de análisis de los pronunciamientos que están haciendo y lo que está ocurriendo en estos momentos, que ponemos a disposición de todas vosotras para que trabajemos juntas la posibilidad de parar esta barbaridad. Wir haben schon diesen Gesetzentwurf analysiert, wir haben das Dokument und wir stellen das zur Verfügung für euch allen, damit wir gemeinsam diese Barbarität stoppen. Estoy hablando de documentos jurídicos. Das sind Rechtsdokumente, ja, also juristische Gesetze. Con lo cual la oferta está más enfocada a las mujeres que estén trabajando en áreas jurídicas. Ja, und das Angebot ist für Frauen, die sich mit Rechtswissenschaft auskennen. Pero tenemos otras cosas muy importantes que hacer. Una es proteger a la infancia. Aber eine andere sehr wichtige Aufgabe, die wir haben, ist, die Kindheit zu schützen. Este debe de ser el gran objetivo del movimiento de mujeres en los próximos años, por decencia y por estrategia. Das muss das große gemeinsame Ziel des Feminismus aus Decencia, aus Anstand und aus feministischer Sicht. Y es estratégico porque las familias lo entienden. Und das muss eine Strategie sein, weil die Familien das nicht verstehen. Porque las mujeres lo entienden. Und damit auch die Frauen das verstehen. Porque la gente sabe que a la infancia no se le toca. Ja, und weil die Menschen wissen, dass die Kindheit untastbar ist. Así que usémoslo, mostrémoslo, enseñemos lo que están haciendo con los niños y con las niñas. Deswegen müssen wir zeigen, was sie mit den Kindern machen. Nosotras, nuestra próxima campaña después de Navidades. Nach den Weihnachten, Sie haben eine weitere Kampagne jetzt in petto, also in Vorbereitung, nach Weihnachten. Va a ser repartir a la salida de los colegios. Im Ausgang der Schulen werden Sie etwas teilen. Material dirigido a los adolescentes para que sepan el daño que les supone una hormonación temprana. Ja. Sie werden Aufklärungsmaterial verteilen für die Jugendlichen in den Schulen, damit sie verstehen, was für einen Schaden das für sie bedeutet, wenn sie Hormonen einnehmen. Vamos a provocar que intervengan contra nosotras. Wir wollen es provozieren, dass man sie gegen uns vorgeht. Pero se van a llevar una sorpresa. Aber sie werden sich überraschen. La sorpresa que se van a llevar es que cada una de los conceptos, de las ideas que aparecen en los papeles que vamos a repartir,
son de la propia administración del Estado. Diese ganzen Unterrichtsmaterial, die Sie vorhaben zu verteilen, kommt direkt aus der Administration des Staates. Así que estaremos encantadas de ir a los tribunales. Und das bedeutet, wir werden sehr glücklich sein, vor Gericht zu gehen. Ahora sí, ahora sí. Ahora sí. Dale al vídeo, dale al vídeo. Bueno, son nuestras campañas, nuestras manifestaciones. Feminismo no vota a traidores. Wir wählen keine Verräter. Esto es en el Museo de Arte Contemporáneo. ¿Puedes parar un momento? Ja. Das war, in Madrid gibt es dieses Museum der modernen Kunst und da gab es eine Ausstellung über eine Frau aus dem 18. Jahrhundert, sie war Nonne und dann ist sie zur Armee gegangen und hat sich als Mann gekleidet und in dieser Ausstellung haben sie als Transmann dargestellt. Aha. Und da haben sie dagegen vorgegangen. Tira. Estas son carteles que mostramos las cicatrices de las mastectomías. Hier zeigen Sie die Narben der Mastektomien. Genau. Ja. Esta es la ministra de Igualdad. Die Gleichheitsministerin Montero, die hat die transaktivistische Agenda ins Y Ministerium pedimos la gebracht. dimisión de Irene Montero. Genau, und sie haben den Rücktritt gefordert von ihr, von der Ministerin. Sí, Elena. Para. Ah. ¿Puedes ir atrás? Bueno, no importa. Estaba al final de todo. La careta, Monse, la careta que llevamos, quieta, ahí, la careta que llevamos en esas manifestaciones es Clara Campoamor. Genau. Las Diese mujeres Maske ist aus einer historischen Frau, Clara Campoamor, die hat für das Wahlrecht für Frauen in Zeiten der Republik in den 30er Jahren. Die Frauen in Spanien haben das Wahlrecht 31 bekommen, also das passive Wahlrecht, glaube ich, und 33 das aktive. Das waren 2 Schritte. Das war in der Republik. ¿Sigues, Elena? Lo que queremos decir es que nosotras somos las herederas para... Las mujeres Hier exigimos respeto. Wir fordern Respekt. Also Frauen fordern Respekt. Monse, os hemos traído un regalo que es este cartel ya editado para imprenta en alemán. Oh, Sie haben diesen Poster, Frauen fordern Respekt, schon editiert, digital, damit man das drucken kann, auf Deutsch. Sí. ¿No salen los vientres? Sí, el otro vídeo, a ver, que aquí no lo tengo. Venga, que... No, ese no es. No. Ese no es. Es en la siguiente, después está, después. No, arriba. Este. Puede ser que el micrófono no funciona. Nee, aquí está. Este. Genau. Das ist die Leihmutterschaft, gegen die Leihmutterschaft.
Das war vor einem Monat. Vor einem Monat. September? 6 de septiembre. Am 6. September in Madrid. Estas cosas somos capaces de hacerlas porque trabajamos mucho. Y lo que queremos pediros es que sabemos que en todos los grupos humanos siempre hay conflictos, incluso conflictos de liderazgo, etc. Das war das Tenemos- Parlament, das ist das Parlament. Die sind Sí. vor dem Parlament gelaufen. ¿Congreso? Ja. No, no, termina. Bueno, también nos lo pasamos muy bien. Wir haben auch viel Spaß. Bueno, voy a terminar porque me quedan unos minutos, pero yo prefiero dejar esos minutos por si alguien me quiere hacer alguna pregunta. Ja. Hat jemand eine Frage? Solamente voy a decir una cosa. El transgenerismo es una forma de integrismo. Der Transgenerismus ist Integrismus. Integrismus. El transgenerismo es un fundamentalismo. Fundamentalismus. ¿Así sí? Ok. Y todos los fundamentalismos se basan en una esencia, la opresión de las mujeres. Se construyen sobre la opresión de las mujeres. Alle Fundamentalismen haben als Grundlage die Unterdrückung der Frau. Quedo a vuestra disposición por si queréis hacer alguna pregunta. Ja, bitte. Muchas gracias por todo lo que hacéis. Meine Frage wäre, ihr seid ja jetzt wirklich sichtbar mit euren Kampagnen. Tut sich etwas auf politischer Ebene? Ja, sois visibles. Es gibt ein Umdenken oder gibt es Überlegungen, gewisse bestehende Gesetze zu novellieren, anzupassen, abzuschwächen? Sí, tiene esta visibilidad. Einige Fälle, Lo que te pregunté ayer. wir haben einige Fälle mitbekommen, dass es beispielsweise viel Aufsehen bekommen hat, dass einige Soldaten, die Ley Trans genutzt Los soldados de Ceuta, mehr Geld zu bekommen. que quieren más dinero porque son mujeres ahora. Sí, hay cambio en la política por vuestra visibilidad y por las consecuencias de la ley trans. Lo de Ceuta es un grupo de militares, policías y guardias civiles que casi todos tienen sentencias por malos tratos, All condenas. diese Polizisten in Ceuta, das ist die Stadt in Marokko, das sind Militärmänner und die wurden schon verurteilt wegen Gewalt gegen ihre Frauen. Y han tratado de hacer dos cosas. Una, servirse del cambio registral, no cambian el aspecto físico, simplemente el cambio, ni cambian de nombre. Ja, sie wechseln nicht einmal den Namen, sie wechseln nur den Personenstand, aber nicht mal das Aussehen oder Name. Pero al figurar en su documento de identidad que son mujeres, ya no se les aplica la ley de violencia. Und da sie in ihrem Ausweis als Frauen aufgeführt werden, da gilt dann das Gesetz gegen Gewalt gegen Frauen für sie nicht mehr, weil sie Frauen sind. Esta es la cuestión. So, y la pregunta es si hay consecuencias, si está intentando cambiar las leyes o hacer nuevas leyes. Las consecuencias es que la izquierda no nos escucha, la derecha nos escucha un poco y las consecuencias las va a tener la izquierda. Os doy un dato. El día antes de venir aquí estuve en una reunión de sociólogos que dieron una información importante. El Partido Socialista, que hoy está en el gobierno y que promovió la ley trans, ha tenido la bajada de voto entre las mujeres más
brutal desde la historia de la democracia. 10 puntos. Ja, die Linke hört uns nicht zu, die Rechten hört uns ein bisschen zu, aber die Folgen trägt eigentlich die Linke. Eigentlich. Sie war gestern in einem Treffen mit Sozialwissenschaftlern und sie bewerten die Statistiken. Die Sozialdemokratie in Spanien sie ist gesunken in 10 Punkten seit den letzten Wahlen letztes Jahr. Und das, obwohl Frauen traditionell die Sozialdemokratie immer gewählt haben. Weil es waren die Sozialdemokraten, die Ley Trans verabschiedet haben. Ja. Pero no vamos a poder hacer esto solas. Necesitamos representación política y, por tanto, habrá que construir alguna alianza y no es algo que afecte a España o afecte a Alemania. Está ocurriendo a nivel global en todo lo que es, sobre todo el occidente del norte global. Y, por tanto, unir fuerzas es fundamental porque no afecta a un solo país. Ja, nicht nur ein Land ist betroffen von dieser Agenda und wir brauchen wieder politische Vertretung, weil diese Agenda agiert in vielen, vielen Ländern global im Westen, allgemein im Westen. La compañera tenía la palabra, creo. ¿Qué quiere decir sexo no es Género. Ja, also sie hat gefragt, was bedeutet Sexo no es Género? Das war dieser Slogan da. Das bedeutet, Geschlecht ist nicht Geschlechtsrollenidentität. Género ist die Übersetzung vom englischen Gender und im Deutschen die richtige Übersetzung wäre Geschlechtsrollen, also Identität über die Geschlechterrollen. Ja. Les voy a una anécdota. Una anécdota. Les voy a contar una anécdota. Eine Anekdote. Hay que ser activistas en lo cotidiano. Cuando yo voy a mi óptico y me pone un papel y me dice género y me pone masculino, femenino, yo le pido la hoja de reclamaciones. Wenn sie zum Beispiel zu einem Geschäft geht und sie muss etwas ankreuzen und da steht Geschlechtsrollenidentität, also Género, sie fordert immer dieses Blatt, sich zu beschweren. Sí. Porque me está preguntando algo íntimo que tiene que ver con mi comportamiento. Usted, como profesional sanitario, me tiene que preguntar por mi sexo, no por mi género. Weil die Frage zielt darauf etwas Intimes eigentlich. Und Sie als Fachkraft, Sie müssen über Geschlecht fragen, aber nicht über etwas, was meine Intimität ist. En cada día, en cada acción que hacemos a diario, podemos hacer pequeñas cosas para llamar la atención a la gente que está viendo cómo esto le pasa por delante sin darse cuenta. Also im Alltag können wir so Schritt für Schritt aufmerksam darauf machen, damit die Leute verstehen, dass das passiert und weil sie nicht verstehen, was sie da einführen mit Género. Ja. Vielen Dank für eure Ausführungen. Also ihr seid wirklich Vorbild. Ja, so ist Und ich persönlich bewundere spanische Frauen sehr. Admiro las mujeres españolas por su valor, por la resistencia. Dass Frauenunterdrückung sowohl in der Gesellschaft als auch zu Hause gemindert wurde. Also ich würde es wirklich Ya, habéis conseguido que la violencia contra las mujeres se haya reducido. Habt ihr ein Konzept für die Islamisierung in Europa? ¿Tenéis un concepto contra la islamización en Europa? Sí. Sí. Ja, contra, ¿no? Sí. No, genau.
Na, gegen. Es que ha dicho por. Ha dicho por. Y no ¿Cómo por? contra. Ha dicho por en alemán. Tenéis un concepto por la islamización y se ha equivocado. ¿Entiendes? No. Sí, tenemos un concepto. Nos parece que a las mujeres no se las puede velar. Ja, Frauen sollte man nicht verschleiern. Gracias. Ja. ¿Qué hacéis? ¿Tenéis algo en contra? ¿Tenéis algún concepto? Con Sí, eso. sí. No, está metido en la agenda. Una cosa, vamos a ganar. Paciencia, persistencia. Vamos a ganar. Geduld, Chao. persistent und wir werden gewinnen. Gegen die Islamisierung. Habt ihr ein Konzept? 1000 Nein, das gehört zur Agenda. und Montserrat, komm auch noch mal mit auf die Bühne. 1000 Dank an die Spanierinnen. Wir haben ja